Mator sakalangkong sudah klik video ini. Sènga' jhâ' loppa like, komen, dan subscribe, share pacemot. Ta' iyâ? Bâdâ apa, Fer? Kakè ta' ngèdhing berta, yâ? Jhâ' kakè rabi Mat Kora èkabherteng è Co' Ajâm. Kan sapa sè akantè? Ca'na Mat Kora, abbâ. Wang bân tao ngko Mat Kora. Bânnè coma Mat Kora sè akantè, Mat. Billahi, rè. Sapasar dhâddhi sapasar kakè èkabherteng è Co' Ajâm. Mon engko' aslina padâ malèng dhibi'. Dhâggi' engko' ta' kèra malèng dhisa dhibi'. Malèng ka dhisa laèn. Mon dhisa dhibi' rè dâ' remma bâ' sè malèng. La terros kèya dâ' iyâ, mon ètemmo. Iyâ, Man, bhender ongghu. Kèng la Mat Kora kèng la tokang bhânta ongghu. Bhânta ongghu ongghu. Iyâ, mon lambâ' temmonan kakè bâri' rang-birang, Mat, bi' embu'na, Mat. Ongghu, Mat, Mat Kora rowa. Mon andi' katodhusan kakè. Iyâ, pagghun, Fer, bi' engko' èyonggâ'âna, Fer. Engko' molaè ta' kaberta enga' jârèya mon tadâ' bukti jârèya, la palèng mècremmen orèng. Iyâ, Mat, ongghu, Mat. Mat Kora rowa, mè' ta' katomana. Iyâ. Yâ wis, Mat, ko' molèya ghâllu. Ko' coma ngabâlâ jârèya, dânna'. Iyâ. Langkong, yâ. Iyâ, iyâ. Yâ, Mat Kora rowa ta' nemmo ambu sè nyarè masalah bi' engko'. Yâ, kèng la mènta papegghâ' ongghu, Lè', jârèya rowa. Rah? Rah, Mat Kora. Kenapa, Lè'? Toju', toju' ghâllu, toju' ghâllu. Iyâ, iyâ. Bâdâ apa, Fer? Mè' kantha serius kakè? Anu, Rah. Kan si Mat rowa kamalèngan. Kan sè ngèco' ajâmma kakè. Kakè jârèya bâghenna mon akantha, Fer. Sapa jâ sè dâmma bâdâ bhânta jârèya? Bânnya' rèng akantha, Mat. Ngacapak, dhâddhi sapasar. Jâ' kakè kabherteng ngèco' ajâmma si Mat. Soro jâ' dhân-bâdhân mon abhânta, Fer. Arè katodhusan arèya. Yâ, mon kakè todhus, Mat, ongghu. Yâ, pagghun yâ ongghu bi' engko', Fer. Mayal ma' jâ' bhânta anjârèya katodhusan polè. Iyâ, jâ' kakè èkabhânta orèng dhâddhi sapasar. Ongghu jârèya. Yâ, pagghun yâ ongghu bi' engko', Fer. Jâ' arè katodhusan. Jâ' engko' samalem tèdung, bâri' ngala' derrep lesso. Yâ, engko' ta' tao jârèya, Mat. Engko' karo ngabâlâ jârèya. Polana kakè kabherteng ngèco' ajâm, mon si Mat, dhâddhi sapasar orèng sè akantha. Yâ, mon iyâ kalangkong ko', Fer. Yâ, dinah engko' langsung molè, yâ. Iyâ, iyâ, Fer. Jâ' si Mat ro ta' tao tobu' ongghu sè nyarè masalah bi' engko'. Ghâllu, Cong. Dâmma, Mat? Nyarè Mat Kora. Dâmma ghâllu, yâ? Enjâ' wis, ta' osa. Terros mangkèra nyarè Mat Kora. Mat! Ko, apa ro ma' ngoso? Apa itu ro agal-gal ro? Yâ, bâdâ apa ta, yâ? Ma' ngoso dâ' è kantha. Sè ghulâ pas tao ko'. Ah, yâ, Mat Kora dâ' tèmor. Iyâ. Dâmma ra? Ngatèla' si Mat, yâ? Dâ' bârâ'. Yâ, arè dâna ghâllu. Bâdâ apa songghun, Ra? Apa jâ' si Mat, Don? Engko' kabâlâ ngèco' ajâmma malem èko. Engko' ngèco' ongghu, Ra. Engko' anu apa, Don, mèkkèran ngèco', Don? Engko' mon la sala, yâ sala. Abo, mon dâ' iyâ, èntarè si Mat mayu ma' bâi bhânta. Abo mayu, Don. Mayu. Maki yâ alem, Don. Mayu. Kakè ta' noro', yâ? Yâ, mayu, noro' abhunten. Mayu. Mon sè tè katemmo, Cong, sè tokang ngabây-ngabây bhânta kakè rè. Dhâddhi kakè, yâ, sè aghâbây bhânta, ro. Ta' kakè sè afitna engko', yâ. Engko' bi' kakè kabellâ ngèco' ajâm. Ta' tabhâlik, yâ, kakè ngoca' dhâddhi. Nè kakè sè ngèco' tang ajâm. Jhâ' ghi' nya'-bânnya' bhânta kakè. Tegghuwi. Koran. Bhânta ngoro aku. Bângal to' sèngko' anjing. Hitung la pon hitung, Ma'. Eh, lagi aèntè', aro. Di koran. Tegghuwi, tegghuwi, tegghuwi. Bâdâ apa, ra? Sampè' kar-tatokar dâ'râ? Apa jhâ' si Mat, Gus? Engko' kabellâ ngèco' ajâm. Jâgâ, jâgâ, Mat. Jâgâ, Mat. Mar jâgâ, Mat. Bhender kakè. Enjâ', Gus. La'-mala' engko' biyâr sè tarka kabellâ ngèco'. Bhender, yâ, ra? Apa enjâ' ta' bhender, Gus? La'-mala' arèya sè narka engko' jhâ' engko' kabellâ ngèco' ajâm. Can sapa kakè jârèya? Mon engko' can Peri. Sè atotoran kakè sapa, Mat? Peri kèya. Yâ, mon dâ'iyâ kèng Peri rèya abâi-ghâbâi kandhâ. Abâ' jhubâ'âghin dâ'iyâ, sabhârengngan. Mayu sarè Peri jârèya. Arè temmo. Maju, maju, ayo, mangkat. Ayo.